Norok jotono saimano tabukni Jora wo srungmung jotoni slai kotor pia o srungmung no besek Jora tei srunglai tong tabukni lekha srungbo hini srungnai ro nukjagino tongo srai hinke Tripura hasteni jotoni slai Dolil kotor engkha rajakhor aguli o rajakhor aguli wo gobang kukno lekha srungna hine tamo burui tamo chela Dolil gnangai tongthogei bigrum lai tongo pia kamini jenchuma haike che pungai satong watei rujugoi ajiwi talhapkeno rang rohnai mafani kokno khe wansuk lailiya gja sakni tongthokse torsiwo kanmung churmung bai buibai bahaike solaya khe tongiman abose chaitok basiwo Tripura hasteni Tiprajwkrok tabukni molo gobang kokno lama ringo himui tongbai kha yasi baise lekhawi mano pohoro busuk himlai tong tai mwnakni lamno sayui busuk himlai tong bot hayo sogibai kha social media wo salbrumbrumni mangpliwo nukjagino tongo baksaba hamjakma chela seklai baksaba chamung numung hamya chawoi sakno isiri hai wansugoi video snamai share khlailayo phiaba o tongmungni bisingtei tamono funukna nailai chongoi mania kebo phano thinangoba chini Tiprajwk siklirok boroba sogibaino sawi mania imang hai abo haino mangpli kasawai pheka kubuida angkha yakeba eringda angkha sikal mutai hinai yasi sure sakni phanno bolai joprop laimani nukjakha o Tiprajwk siklirok tamani bagai haike kok banglaina nakhna awalai laimani fer tamo kubui kok tama sawi mania tabuk sakjara nai di busuk sakni sinimung riwoi tong tabukni sikla siklirok chini mangpliwo